might look like a festival, but it's actually a funeral. In Spain, in this city, in this museum, behind this door is a coffin so sacred, it's protected by this security camera. And what's in this special coffin? A sardine, of course. Entierro de la Sardina is a Spanish festival that dates right back to the 1800s, when a group of students decided to hold a funeral march for a fish to mark the end of fasting and Lent. Fast forward to present day, and the festival has grown into a jam-packed party weekend. And it all ends with the burning of a huge sardine. Cities across Spain and the Canary Islands have their own carnival celebrations. But Murcia's festival is legendary. Bueno, la preparación del entierro de la sardina se realiza durante todo el año. Es un trabajo constante. As president, José oversees the Sardineros, 400 locals divided into 23 groups, who are in charge of the festival floats and celebrations. Cada grupo sardinero tiene un nombre de un dios de la mitología romana o griega. Apolo, Baco, Palas Atenea. All weekend festival goers are showered with gifts, so you better pack light. Cada grupo, que son 23, lleva unos 40.000 juguetes. Entonces, bueno, multiplica, más de un millón de juguetes. Mucho más de un millón de juguetes. Oh yeah, this is Pablo, by the way, the festival's very own mascot. El puesto lo heredé hace 17 años de una persona que, bueno, se dejó el cargo y tenían que buscar a otro que fuese grande para llenar el traje, y yo soy muy grande, porque, como dije antes, nadie te da instrucciones para ser sardina o mascota. Creo que una mascota, para ser una buena mascota, lo que tienes es que no tener nada de vergüenza, también ser un poco divertido, no tener vergüenza, bailar, saltar, un poco estar a lo que el público te pida. Pues cuando la gente me ve, sobre todo reclama la atención gritándome sardina, sardina, o me dice el sábado te quemamos, o me pide una foto o algo así. And no festival is complete without its leading lady. Each year, a Doña Sardina is appointed the Sardine Queen. Pues cuando me comunicaron que me dijeron queremos que seas Doña Sardina, literalmente pues lloré, se me saltaron las lágrimas porque esto es un honor. The day before the final parade, Doña Sardina reads her will. It is a funeral, after all. El testamento de la sardina siempre es un texto divertido, ácido, irónico, en tono pues sátira, que se tocan los temas de actualidad. Murcia tiene una población de 450.000 habitantes aproximadamente, y el sábado de Murcia duplica su población. Pero los hoteles están con una ocupación hotelera al 100%, los apartamentos. Pues la gente llega de todas las partes del mundo al entierro de la sardina. And this is the moment they've all been waiting for. La emoción más fuerte es cuando quemamos el catafalco. Pues es una mezcla de alegría y de tristeza. Tristeza porque se acaban las fiestas, y alegría del sábado por la noche. Todo tu equipo de sardineros, sachoneros, mi familia también, que al final somos todos sardineros. Al final esto nace también de, como decimos, de un grupo de estudiantes que querían compartir esa alegría, y poco a poco esa alegría se ha transformado en esto que es algo pues enorme y en una de las fiestas más divertidas del mundo.